Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Bagori Pensilonijan atowar National Highway Selampo, Mary Hing Nang Pipo, Hospital, Orunudoy Nang Pipo Puchechak Ponsi, Assam Chief Minister, Dr. Himanta Biswa Sharma Pen Richard Togbiaphan, Vote Kerek Pipon. Deitor Mini Stadium BJP candidate Duar Bagori Pen Kachotoidun Richard Togbiaphan, Kepa Haipon Vegjiaphan Assam Chief Minister, Dr. Himanta Biswa Sharma Lapen, Dr. Tuliram Rong Hangatum, Nang Sunsi Richard Togbiaphan, Vote Ke Hang Piamai Kepaman Pon. Bang somaya long duar bagori yang tangpen BJP a party aphan ke kroi lapen Richard Togbiaphan ningkache the arada tum chetong dun si mesen pen bang somai pachun pon lapen Orunodoi pusitami nang pipon po pusi chechak pon lu tarpong men dorsing togbi KARBI ANGLONG News Moi etialeke prai 16-17টা তাতকৈ কিজানি বেছি ঘুৰিব পাইছা ৰাইজৰ বিজেপিক আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিয়ে ইয়াতে অভূতপূৰ্ব ফলাফল Sir, KARBI ANGLONG bordering at Lokhojan along with Golaghat, still the problem is unresolved and always of what? Border encroachment কাৰ ভিতৰত and inside KARBI ANGLOng. Our MLA has a very good knowledge about that. Golaghat আৰু কাৰ্বি Yes, sir. একেটাই অসম হৈ যাব ঠিকই আছে No, the people of KARBI ANGLOng residing at Lokhojan, they have always got threatened by the people of tea workers. All the Karbi people are son of the soil. Yes. Whether Karbi resides in Golaghat, Lakhimpur, Tezpur, they have to be treated with lot of respect, love and affection. No question of giving any threatening. So কি আছে মই পাতি লম Thank you, sir. হাই সেকেন্ডারি রিজাল্ট কেতিয়া দিব Singhason constituency ke parlo Binhum Ahavar Malom Pherang ke abitung Kahumri Dam Bangso Kahumri Damahun Binhum Dhonsing Ronghang Amekaratum nang ke pachini dona tengki Binhum Dhonsing Ronghang arong ke dolake 1967 aningkan penlo ke do Bon sitamela dak thangnat kaching thor ave Congress atum tan ningkan kre phokar byang long autonomous council chari det LP school ihum nang pilok la anchot tower lang Mary Hingke pipelang Non BJP atum tan ningkan pho Omor Singh tiso EM ang hoi khidun det aphita thangnat ta nanglang pon pelapen lada ke do arata tumke Omor Singh tiso aphan ke theklong le pen lang lapen Omor Singh tiso ke Binhum Dhonsing Ronghang arong ke wangwe pin lang pusi nang pachini dun hok lo ladak kidu tang ko anya yir giding ben tame non tame ado kawe kidam ke bang tung theklong lo ali kawe pendang lok ke chali hem kado kawe ke sung bendang lok la pente isi misen seu chilang hem kado kawe pen ni tung kiduk ki sung ko an lo ne ta sarkar sor pinyan ta me ladak hawar phan muni do pu pinyan ta nang khiar didat mate nang matha the pin lang na son sini tum ji theklong sita isi pudam bulotang te apor pohoda bangke abhuda bangke rek bom lo sita mela sob bahut ke rek pena jong ni tumak thang nat akijoy labang so alap mi thang abhut pena le ni tum chilong lang ma theklong ni pinang Omor Singh tiso ke hai batai sibak na kahumri wang igloma kahumri to bang elang la pen arji ta thek lok le lang da tangge nalitum ke hai Omor Singh tiso phanchini ne chini lote nanglitum keso ka chelang asai hem do malada kisu kejalang asai ke awi pinilo lada ka kisunga kisu swalo tum punon so pinso punon baki digi thi punon mili tum peji ben sigi jar tong pon lo pen ke thalti bidet ke don ta hin hatok muka I loring thepi lan sini tum sigi chelang te ka charli Lapen tower mesen ave kejun alang mesen ave mea turta ave loke charli jita LP school la anchotlo LP pass det lo pulotangte ME school ke dunangji aphanta phuloni langhin dokmokaan dunangji Binhum Dhonsing Ronghang arong arata tumki keso kiun e pulotangte keso kache wanji aphan kilometer krehini an munit bang kep cherapsi peja e homsi nang charjongsi phuloni kali pulote dokmoka ansi cheponangji puta kisung ke phowek arata tumpen nang chethandun bangke kicali sitami hokpet dake LP ne LP chali delo bulotang te asawet tame akang tu yang deng dunji bulotang te langhin puloni mo penayat aron thaksi LM ta hadak niti ke ni tuma pirthike dak marga delo si son sin kicali tum da kisung thektik ange mi thang em gawi penayok khaladak bhara ki dudunang po bate la son si dudun bom ni ta men ke ju ke dam ke bang ta kisung apora teng pen le dam de apora teng pen
asontin tame phurunde de lo la si prai bhak kichali tum ta kisung la si dak la pen nimarlia tum ta kong er amahang ke pat hejia phan puta kisung thepik nirmalia tum kong er amahang pat hejia phan kesu kache wanjia phan ta peja e hom si kesu kache langa hem an la pen da ke do ara da tum kachoning rike non iphong ke madu a party le haidet lo pusitami bin hom ara da phan nang chelang ponangji mesen se kache lang ahem mesen kache lenga towar mesen ki jun alang la pen vote e pak ke pejia phan puling ahem nang pinangji puta hangbon non ni phainer kep arni vote epak nang ki pidun jia phanta ronga muluga tum towar nang che pansi vote nang pidun po vote ki pidun adim lang chi tu an wang nang po vote epak nang ki pidun jeta ka helo kilometer kep ansi ekeng pen bang nang ji puta rata tum pe che than po sak naya bang ke la lu so tum e usumara mahanga pat hek pustamin litum siksak pik lasi e piaja e pen lok sin litum ke pon la tai nut bah ni le ni litung ke pali unta kali la inut along ke charchong ponang ji ke ponang ji bang si bang kep nang ji ma bang kep bang ko stamela so charchong pon si pali nang ji ha se ke chilang adi malong konadan ni litum ke ka chilang na ya bang ke sentar la pen dog muka bom lo papar bom lo sitami sorkar ke bang ko ano ne sorkar kongres bang lo BJP bang lo sitami ladak ni litum ma phanang ke lang atuma bang ave pin lasi nili tumabang pu kisung ke boy sitami akisik naiket kaduk kavili karbi atum ta chini sorlo tumakisung dapat so kisung abang nili tumabang jasi nek emek krip plup nili tum kisu ke cipon hospital te heloving pun nang litum kaduk kavita chini thoy rap long rat anta non anta ali avelang lapenju kadjat ta avelang nili tumalong Langpher constituency along Aam Aadmi Party atum car bike rally kedam lakha crazy Langpher constituency along Aam Aadmi Party atum KARBI ANGLONG Autonomous Council MSC election along AAP asong Langpher constituency along Kachebahai Ponjiaphan motor rally pache jengpon Langpher constituency Aam Aadmi Party candidate Jiten Rongpi ke thanpon atengki Bangsori along Kachetong Donmati Aam Aadmi Party aphan ke kroi arat Bangsuri si sose lapen laso party aphan ningkang sampen rally along ta BJP Congress ASDC atum ta chepa ongdun Phonglok pet pen rally bang chengpon si Langpher ahawarten ta pale pon labji pusi pherangkya thengno pachini pon dak pini nit litum Bangsuri sose amunin litum pini baik lapen armu chijeng pedolo lapen ladak BJP Congress untame nilitum long nangche pa ogdulo lasi nilitum non dak lang daklo nilitum la Aam Aadmi Party si dak tegarong lang fair pen ke highlight ko kusinin ke thele Asam CM dak wang det pen nilitum pat siksak up tape siksak se tape bonta nilitum isi ku den mangkana lo la BJP asong tumbang jate nilitum phan nangka phire pen ajok nilitum poster kang sek dolo ka phalang no dolo la helo nilitum siksak ka thek dam lo bangke lasong bong pen ko an na jakong nang litum kasi parang dola alang tum siemang kulo long ko troxy se haideji mane adol ka pre ka velosi jama thakok lake alang just lam cham cham mason si gitu kunili kun athi nilitum non da Aam Aadmi KARBI ANGLONG amhang nang pa thek det pen nilitum Aam Aadmi asong tu Delhi ka chari ke me pen ajok la pen nilitum a hok alama bang nilitum rat along ka pili pen ajok ongdung atum non ka chari bom a political asong ban khindesi nilitum long nang chepa ogdun lo la pen nilitum long Aam Aadmi long chepa ogdun pe rat tum aning karong khepik khangjang la helo nilitum ka hayi pang theka daklang dak Nilip Marginalized Affluent Committee atum pherang kyamai kai phapon KARBI ANGLONG Autonomous Council kilik apor nangte bok het penajok a political tien atum sitami kam ke klem dode sang sepinakam klem pon bomlu Son Taksi Nilip Marginalized Affluent Committee mate thi hekpen NMUC asong atum pen sitami Nilip constituency along pen ke kewangji election haipon vek popusi NMUC a candidate Divinson Bepen chepaklang pon Divinson be alangli ke amethang ningke hangpen le election ke thurdon kali lapen majok a party penta kachirap ave pusi ningje pon lapen inglong ke do aradatum methang amunit vek pensi election pe thurdon pen pe hai ponsi kiduk ki song pen ke pa jogje aphansi Divinson be aphan election ke pa thur pusi pherang ke amai ke phalok ningje pon la NMUC pinning 2022 KAC long kilik
along achupati do nangkok alam the bangke apun lo nilitum bahini ba thom chingwai bongbong ban le pini labang so akini dia ke pathur dong apukali nilitum pia stroke jongpha sariuti borang so borpung lapen aparta rapung lower rapung arak chingwai ban si nilitum na sung pikhang lo iduk do pik lo ha nai nilitum KARBI ANGLONG district long depen pinian ningkan trok sekiap nang plengan lo sitame ladak kabucin itu thir klong lo sitani tuma long pinian ni long lea pota we tuma long dak wildlife sanctuary si purila ni tuma man toar we kiso ki on e sitame kachar chong man sin ni tum dak proper block along that hospital chewan nahi hala dak sub center do rikang hup thiban melo chainong bi pachui dera melo doai mucho enam lok na adi manda ave hala pu towar ka we pena jo barla polo bulate kichale he mesen to mana bipe batai ko anone party wa halo ASDC pen chenglok hem pre ka chesong hota ne tum inglong ara tum si thur pak ban si chesong no seta mini tum han piniani KARBI arat bulang na chin itong KARBI arat lo tang de to man ko pe pose na pa phi long lo ing long ara to tu ching wai si mit hang amuni nang ji ni lim amuni nang ji kisung ke pho amuni nang ji la an lo borate tum rata kisung ta chini po pusi nile tum nona bang ke ching wai sar pen ka do ka we rat pen si par jab dum lo la pen tum la bang sar ke par jab dum ni tum tangka da ave lapen nilitum banglong da chuhang he sita me rara to makang jinsu bensi nilitum phan pinia ni anta nang rabdun bomlo lasi nilitum kim mang la hello labang so MUC lake wrong ato kanu kaching thu the nai nai dim school me sen nai lapen ke hospital le tong ne theng ko sub center long nilitum phan biji ong lapen dawai mu kichu long adim donang ji Osomar ke Charlie, api apa pen pacekak dak, api nanso cekak nang dak, lasi ni tu mitang arong long, jong pa pen hatta pada rapung lo pada rapung, sekolah hem ke hum thong, ke berapa so sedo, lasi labang so sekolah hem proper do nang ji, mesen nang ji ketan, lapen mitang, osi ni tu makin mang pen ke labang so song, amang patek nang kok lo.